أجمعين. سيدنا ومولانا وشفيعنا وزهرنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم الدين. Kullu amrin dzibalin, semua amal yang baik, walam yubda bihamdillah, kalau tidak dimulai dengan pujian kepada Allah, fahuwa aqta, amal itu putus, hanya tinggal di dunia semata, tidak boleh kita bawa sebagai bekal menghadap Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak ingin amal kita yang baik malam ini tinggal, kita ingin amal kita malam ini menjadi bekal menghadap Allah. Maka kita awali dengan basmalah, bismillahirrahmanirrahim. Kita awali, kita mulai dengan alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Namanya kita sebut dalam salat, namanya disebut dalam azan, namanya disebut dalam doa, namanya lah yang kita sebut menyebabkan majlis antanajifah, majlis bangkai, majlis busuk, majlis berbau, berubah menjadi majlis yang harum semerbak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Laisa minna, tidak diakui sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yarham saghirana, tidak sayang kepada anak-anak, tidak sayang kepada yang muda belia, walam ya'rif syarafa kabirina, tidak hormat, tidak ta'zim kepada yang tua, para pemimpin, alim ulama. Maka yang muda belia, semua anak-anak saya sayangi kerana Allah, para alim, para ulama. Wa akhussu bidzikri, saya sebutkan secara khas yang berhormat Datuk Dr. Haji Muhammad Arifin bin Datuk Haji Muhammad Arif, yang dimuliakan. Ini nama saya sendiri. Yang berusaha Tuan Nik Nazli Nik Haji Zawawi. Yang berbahagia Datuk Malai bin Ali, yang dipertua Majlis Ugama Sabah. Yang berusaha Ustadz Jumain bin Abdul Ghani, yang berusaha Haji Kelana bin Lias. Semua yang berhadir, yang tak dapat saya sebutkan, semua yang berhadir ini insya-Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita malam ini, kekasih hati kiriman Tuhan. Yang mengirimnya Rahim, yang dikirim Rahim juga. Mana dalil yang mengirim itu Rahim? Bila kita baca ayat Quran yang pertama, ayat first ayat adalah Bismillahirrahmanirrahim. Yang mengirim dia Rahim, yang dikirim pun Rahim juga. Mana ayat bahwa yang dikirim itu Rahim? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina raufun rahim. Laqad ja'akum, selalu kita amalkan, selalu kita baca pagi petang untuk mengingatkan kita tentang dia Rahim. Selalunya orang Melayu menterjemahkan Bismillah ke dalam bahasa Melayu, Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah Rahman yang maha pengasih, Rahim yang maha penyayang. Bila puan tuan ditanya oleh anak, apa makna pengasih? Pengasih itu yang kasih. Apa makna yang sayang? Penyayang itu yang sayang. Apa beza kasih dan sayang? Kasih, kasih, sayang, sayang. Bezanya apa? Jangan banyak tanya. Banyak tanya itu Bani Israel, kata Ustaz. Rahman maknanya semua dapat. Yang sembayang dapat, yang tak sembayang pun dapat. Yang bakhil dapat, yang bermurah hati pun dapat. Yang suka tazkirah dapat,
yang benci pun dapat. Maka jangan heran bila kita tengok ada orang yang benci pada dakwah, yang tak suka sembahyang, yang tak suka ke masjid. Nafasnya mungkin lebih panjang dari nafas kita. Badannya mungkin lebih sihat daripada kita. Kenapa? Kerana Rahman. Rahman semua dapat. Rahman dan Rahim asalnya satu. Asalnya adalah rahmah, adalah yang kasih. Kasih, sayang, cinta merupakan satu makna. Yang saya sayangi, yang saya kasihi, yang saya cintai. Tapi biasanya cinta memandang kepada physically. Apa kata orang Melayu bila dia jatuh cinta? Rambutnya bak mayang terurai, alis matanya macam semut beriring, bibirnya bak delima merekah, pipinya bak pauh dilayang. Bila anak dah 3, tak usah kita sebut lagi. Mungkin akan menyakitkan hati setengah orang. Tapi bila dia sudah sayang, maka dia tidak pandang lagi pada physically. Itulah kenapa Allah Subhanahu wa taala tidak disebut sebagai hub. Allah itu disebut sebagai Rahman kerana tidak memandang fisik. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum. Allah tidak melihat badan kamu. Yang gemuk, yang kurus, yang putih, yang hitam, yang mancung, yang pesek, yang tinggi, yang rendah. Semua sama dalam pandangan Allah. Kita yang lebih memilih putih daripada hitam. Tapi orang Melayu yang hitam pun disenangkan hatinya. Hitam-hitam si tampuk manggis, walaupun hitam nampak manis. Itu sebenarnya untuk menyenangkan hati saja. Itu pantun itu bukan untuk jamaah, untuk saya yang hitam. Maka Allah Subhanahu wa taala memandang kita Rahman. Kenapa yang tak sembahyang hidupnya senang? Kenapa yang tak ke masjid hidupnya tenang? Rahman. Bismillahirrahman. Tapi ada akhir ujung Rahim. Apa itu Rahim? Rahim yang dapat hanya orang yang dekat saja dengan Allah. Itu kenapa bila Allah sebut kata Ghafur, tidak pernah bersanding Ghafur dengan Rahman. Ghafurun Rahman tak pernah dalam Al-Quran. Selalunya Ghafurun Rahim. Kerana ampunan Allah hanya untuk orang yang salat, hanya untuk orang yang berpuasa, hanya untuk orang yang beriman. Tapi rezeki, badan sihat, harta benda, kekuasaan, Rahman, Allah bagi pada semuanya. Maka Allah yang kita sembah, nama yang pertama kali, walillahil asmaul husna. Allah punya nama yang baik-baik. Fad'uhu biha, panggillah dia dengan nama yang baik. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Quddus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Aziz. Yang pertama sekali kita panggil dia adalah Ya Rahman. Saya tak baik, saya belum khusyuk, saya belum takwa, saya belum ikhlas. Ya Rahman, kasihlah saya kasihmu ya Rahman. Bila kita dah khusyuk, bila kita dah taubat, bila kita dah hijrah, bila kita dah baik, maka kita katakan Ya Rahim, bagilah saya ampunanmu. Itu yang mengirim dia. Kerana tajuk kita adalah kiriman. Yang mengirim dia adalah Rahman Rahim, Allah Subhanahu wa taala. Lalu bagaimana dengan yang dikirim? Yang dikirim juga Allah mengatakan dia bil mu'minina raufun rahim. Rahim, Allah yang maha sayang. Rahim, Nabi Muhammad yang kasih kepada kita semua. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an, kalau engkau berikan semua hartamu untuk mendatangkan manusia, ma'allafta baina qulubihim, engkau tidak akan pernah mampu, tak akan pernah sanggup untuk mengumpulkan manusia sebanyak ini, menutup lapangan bola sepak pada malam hari ini. Berkumpul umat manusia yang datang ini, semoga semuanya diperakui sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diberikan syafaat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maka Nabi Muhammad salah satu sifatnya adalah rahim. Dia kasih dan sayang. Lelaki dengan perempuan menikah. Lelaki rambutnya keras, bermisai, berkumis, berjanggut, kata-katanya lantang. Perempuan lemah lembut, gemulai. Kenapa dua manusia ini boleh bersama? Yang mengikat mereka juga adalah kasih dan sayang. Rahmah. Apa kata Allah dalam Al-Quran? Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Lelaki dan perempuan boleh bersama karena mereka diikat dengan ikatan mawaddah wa rahmah. Apa beza mawaddah dengan rahmah? Bila kita tengok dalam Quran, mawaddah cinta, rahmah kasih dan sayang. Mawaddah lebih putih, lebih tinggi, lebih mancung, lebih cantik, lebih kaya. Rahmah menutupi kekurangan. Mawaddah menengok kelebihan. Maka apa kata pepatah? Hijau rumput di taman, lebih hijau rumput jiran tetangga. Sebab mata selalu menengok yang lebih. Tapi bila sudah menikah, nampaklah kurangnya. Lebih hitam, lebih pendek, lebih pesek, lebih buruk. Maka rahmah menutupi segala kekurangan. Bila kita tengok malam ini ada yang berjalan, boleh bergandeng tangan, sudah menikah 20-30 tahun. Sebenarnya mereka tidak lagi pada makam level mawaddah. Mereka sudah sampai pada level rahmah. Kenapa Pak Cik dengan Mak Cik boleh datang bersama? Sebab kami ini sudah rahmah. Siapa nama Mak Cik? Siti Rahmah. Sesuailah dengan nama. Nama adalah doa. Maka manakala kita minta doa kepada mempelai lelaki dan perempuan yang baru saja akad nikah, Allahumma jama' bainakuma kama jama'ta baina Adam wa Hawa. Satukan mereka sebagaimana engkau satukan antara Nabi Adam dan Siti Hawa. Wa alif bainakuma kama allafta baina Sayyidina Muhammad SAW wa Khadijatul Kubra. Pertautkan hati mereka sebagaimana engkau tautkan antara hati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Khadijah Al-Kubra wa Aisyah Ar-Ridha. Tapi manakala berdoa tentang suami yang sakit, dia adalah Ayub, maka digunakan kata rahmah, warham bainahuma, buat mereka berkasih sayang, kama rahimta baina Ayyuba wa rahmah, sebagaimana engkau berikan sayang, kasih, cinta antara Ayub dan rahmah. Apa yang membuat manusia boleh berkumpul sebanyak ini? Kenapa mereka datang melangkahkan kaki, menghayunkan tangan? Parking kereta lebih daripada 2 kilometer. Ustaz tahu dari mana? Tadi Datuk cakap ke saya. Penuh, jam, susah nak berjalan. Tadi manakala masuk ke stadium ini, saya pandang ke kanan, ternyata jamaah datang. Bukan hanya mendengarkan tazkirah, banyak juga yang beli ikan panggang dan ayam goreng. Maknanya ini adalah kajian rahmah. Rahmah, kasih sayang. Peniaga-peniaga pun dapat juga rahmahnya. Saya senang. Sebab apa? Sebab yang berniaga, yang membawa barang dagangan, maka balik daripada tazkirah ini, jangan balik ke rumah. Habiskan dulu semua. Sebab apa? Kita tahu saudara kita dari pagi tadi sudah menyiapkan semuanya. Maka ada rasa rahmah, ada kasih dan sayang dalam hati kita. Maka siapa yang diutus, yang dikirim kepada kita? Yang dikirim adalah kekasih hati. Di mana letak sayang? Di mana letak kasih? Di mana letak cinta? Ala fil jasadi mudghah. Ketahuilah di dalam badan ada segumpal, ada segenggam, ada seketul. Idza salahat, kalau dia baik, mata jadi baik, tangan jadi baik, hati. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala wahyal qalb, dia adalah hati. Tapi ada setengah ulama mengatakan dia bukan hati, Ustaz. Qalb itu terjemah Melayunya adalah jantung. Sebab besar dia memang sebesar jantung, sebesar genggaman tangan, letaknya di sebelah kiri. Maka dia bukan hati,
dia adalah jantung. Kata setengah lagi, dia adalah hati. Kita selalu mengatakan hati. Saya tak nak berkelahi, bertembung, bertengkar antara yang mengatakan hati dan jantung. Saya guna dua-duanya, jantung hati. Wahai hatiku, wahai jantungku, jantung hati. Orang kalau sudah senang hatinya, matanya ikut senang. Kalau senang hatinya, lidahnya ikut senang. Kalau senang hatinya, tangannya ikut senang. Karena hati adalah pemimpin dalam diri manusia. Maka apa kata penyair? Setuhlah dia tepat di hatinya, dia akan jadi milikmu untuk selamanya. Nah, maka kalau sudah hatinya dapat, Quran itu pun ada hatinya. Likulli syai'in qalbun, segala sesuatu punya hati. Wa qalbul Quran Yasin, hatinya Al-Quran adalah Yasin. Itulah kenapa penghafaz Quran sebelum menghafaz surah Al-Baqarah, surat Ali Imran, surat An-Nisa, surat Al-Maidah, surat Al-An'am, dia hafazkan surah Yasin dulu. Kenapa? Karena bila dah dapat hatinya, maka insya Allah dapat yang lain. Maka letak semuanya berada di hati. Kalau sudah hati sayang, ringan kaki melangkah. Kalau sudah hati suka, ringan tangan mengayun. Kalau sudah hati senang, keluar senyuman di tepi bibir. Kalau sudah hati cinta, maka kata-kata manis luar biasa. Itulah dia hati manusia. Ada seorang lelaki namanya Qais. Qais jatuh cinta kepada Laila. Rupanya ayah Laila tak bersetuju, maka Qais sampai gila. Gila bahasa Arabnya Majnun, maka disebutlah Laila Majnun. Laila tak gila, Qais yang tergila-gila kepada Laila. Lalu kemudian Qais pernah ditanya, wahai Qais, ya, adunya turidu, alaila turidu, amid dunya wa ma fi tawayaha. Kalau engkau disuruh memilih antara dua, engkau pilih dunia beserta isinya atau engkau pilih Laila? Apa kata Qais? Lagubaru ni'aliha ahabbu ilayya wa asfali balyawaha. Debu yang menempel di selipar Laila lebih kusuka daripada dunia beserta isinya. Boleh untuk status FB esok pagi. Jangankan Laila, jangankan sapu tangannya, jangankan senyumnya, debu yang menempel di selipar Laila lebih mengobati luka hatiku. Begitulah rupanya. Maka lelaki yang jatuh cinta kepada perempuan, menikahlah. Kalau engkau menikah, akan lahir anak-anak yang comel-comel. Kalau tak jadi menikah, akan lahir syair-syair yang indah sampai mati. Maka manusia boleh bersama karena cinta. Begitu juga ketika datang seorang lelaki berkulit hitam, miskin, budak, hamba sahaya. Dia bukan Quraisy, dia bukan keluarga Nabi. Dia datang memeluk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, kenapa engkau peluk saya? Karena saya ni budak, saya miskin, saya susah, saya bukan siapa-siapa. Saya nanti di akhirat mungkin tak berjumpa dengan engkau ya Rasulullah. Maka apa kata Rasulullah? Al-mar'u ma'aman ahab. Orang akan bersama dengan siapa yang dia cintai. Kalau ada rasa cinta dalam hati, ada rasa kasih, ada rasa kasih sayang, maka kita akan bersama. Saya bersaksi kepada Allah Ta'ala, semua yang datang malam ini karena cinta kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang datang ini bukan Nabi Muhammad, bukan pula keturunan Nabi Muhammad, bukan Habib, manusia yang biasa, yang jauh daripada Nabi Muhammad. Tapi kerana yang selalu saya sampaikan adalah ayat-ayat Al-Quran, hadis-hadis Nabi, jatuh cinta kita. Cinta kita kerana Nabi Muhammad, cinta kerana harta binasa, cinta kerana kuasa sirna, cinta kerana rupa berubah, cinta yang kekal abadi, cinta kerana Allah, cinta kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-mar'u ma'aman ahab. Orang akan bersama dengan siapa yang dia cintai. Suatu ketika datang Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Apa kata Umar bin Khattab? La anta ahabbu ilayya
Aku lebih cinta kepada engkau ya Rasulullah. Min ibni daripada anakku. Min abi daripada ayahku. Min ummi daripada ibuku. Aku lebih cinta kepada engkau. Apa kata Nabi SAW? Illa min nafsi. Tapi kalau daripada diriku, aku lebih cinta diriku daripada kepada engkau ya Rasulullah. La ya Umar. Tidak wahai Umar. Belum wahai Umar. Engkau mesti lebih cinta kepada aku daripada dirimu sendiri. Maka saat itu juga berubah cakap Sayyidina Umar bin Khattab. Apa kata Umar? La anta ahabbu ilayya min nafsi. Engkau lebih aku cinta daripada diriku sendiri. Maka saat itu juga Nabi berkata, Al-an ya Umar. Sekaranglah wahai Umar. Barulah sempurna iman engkau. Kerana engkau lebih cinta aku. Sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang Melayu berkata, tak kenal maka tak sayang maka tak cinta. Dari mana kita boleh cinta? Kerana kita kenal. Itulah kenapa mesti ada maulid supaya kita lebih cinta. Agar supaya lebih cinta kita maka lebih banyak kenal dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai bila kita ditanya oleh anak kita, siapa Nabi kita ayah? Siapa Nabi kita bunda? Nabi kita Muhammad, ayahnya Abdullah, emaknya Aminah, lahir tahun gajah, meninggal 63 tahun. Jangan tanya-tanya lagi, banyak tanya Bani Israel masuk neraka. Bila kita susah nak jawab, kita belikanlah buku sejarah, tarikh, biografi tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malu kita dengan saudara kita yang tak Islam. Siapa dia? Dia adalah seorang yang tak Islam. Michael H. Hart. Dia tulis buku 100 Ranking Influential Person in History. 100 manusia dunia. Jesus Christ ada. Moses ada. Alexander ada. Buddha ada. Siddhartha Gautama ada. Tapi yang dia buat pertama sekali adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia tak Islam, dia objektif, dia mengkaji, dia adalah humanism, kemanusiaan. Begitulah dia. Ada seorang perempuan menulis buku tentang history of God, sejarah Tuhan. Lalu kemudian dia tulis pula sejarah tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia tak Islam, tapi dia tengok bagaimana kasih sayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana sayangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Satu, Nabi sallallahu alaihi wasallam datang ke negeri bernama Taif. Sampai di Taif, Nabi tak disambut dengan tala'al badru alaina. Bukan macam Ustaz Abdul Somad tadi bila sampai di stadium disambut dengan tala'al badru alaina. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak disambut dengan tala'al badru alaina, tak disambut dengan marhaban ya nural aini, tak disambut dengan marhaban jaddal husaini. Mereka lempar dengan batu, mereka lempar dengan kayu, berdarah pelipisnya, menetes darah sampai ke kakinya. Kakinya pun berdarah juga kena batu. Datang malaikat Jibril alaihissalam. Apa kata malaikat Jibril? Wahai Muhammad, kalau sampai darah di kakimu itu jatuh ke tanah, aku ratakan Taif ini semuanya. Nabi menyapu kakinya. Dia tak ingin darah itu jatuh ke tanah. Dia sapu kakinya yang berdarah. Karena dia tidak mahu darah itu jatuh ke tanah. Hingga Jibril meratakan Taif dengan tanah. Lama saya membaca sejarah Nabi. Andai sayalah yang diberikan tawaran oleh malaikat Jibril alaihissalam. Hai Abdul Somad, kalau darah di kakimu itu jatuh ke tanah, aku akan hancurkan semua haters yang attack engkau di Instagram, YouTube itu. Rasanya saya akan pijakkan kaki saya ke tanah. Abdul Somad belum lagi ada rasa kasih dan sayang dalam hatinya. Nabi menyapu kakinya supaya yang melempar dia, yang melontar dia,
dengan batu, kayu dan kotoran unta, terselamatkan. Selepas itu dia pergi ke balik bukit. Di balik bukit itu datang lagi malaikat, Malakul Akhsyabain, malaikat yang menjaga segala gunung, segala bukit. Rupanya malaikat ini ada yang ditugaskan Allah menjaga bukit-bukit gunung-gunung. Mungkin bukit gunung Kinabalu pun ikut juga dia jaga. Maka ketika itu malaikat penjaga bukit ini mengatakan kepada Nabi Muhammad SAW, engkau tunjuk dua bukit yang paling besar. Yang pertama Qu'ayqi'an, yang kedua Jabal Abi Qubais, dua bukit terbesar di kota Makkah. Engkau tunjuk Qu'ayqi'an, engkau tunjuk Jabal Abi Qubais, aku akan cabut, aku timpakan ke Taif, mati mereka semua rata dengan tanah. Tapi Nabi Muhammad SAW, kekasih hati kiriman Tuhan, dia berdoa di balik bukit. Apa kata Nabi? Ilaika ashku dha'fa quwwati, kepada engkau aku mengadukan kelemahanku, wa qillata ilati, aku tak berdaya, wa hawani bainan nas, aku lemah di antara semua manusia, apalagi kepada orang Taif. Anta rabbul mustad'afin, engkaulah Tuhan, engkaulah Rabb, engkaulah Allah, tempat mengadunya orang-orang yang lemah. Lalu ujung doa itu apa doa Nabi? Allahumma akhrij min aslabihim, keluarkan dari tulang sulbi mereka, keluarkan anak keturunan orang Taif, ya'budullah wa la yusyriku bika syai'a, yang menyembah engkau dan tidak mempersekutukan engkau dengan apapun. Doa Nabi dikabulkan Allah. Sekarang ini semua orang Taif, nenek moyang mereka dulu yang melempar Nabi, yang memusuhi Nabi, yang menghalau Nabi, hari ini orang Taif 100% bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biasa orang kalau dia sedang berdarah, kalau dia sedang dilempar, yang bangkit adalah emosi, marah, mengamuk. Selepas marahnya hilang, barulah dia berkata, sebenarnya saya tak marah, tadi saya agak emosi sedikit. Tapi kepala orang dah berdarah-darah. Nabi Muhammad SAW dilempar, disakiti, dizalimi, maka dia tetap memintakan supaya anak mereka. Kadang kita sebagai muslim, orang Islam, yang katanya tiap hari 17 kali Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Ya Rahman, Ya Rahim. Tapi yang keluar dari mulut adalah sumpah serapah. Yang keluar dalam doa adalah mendoakan yang tak baik. Ya Allah, matikan mereka. Tapi kalau boleh, jangan terus mati. Buat sakit agak 3 tahun. Bukan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ajaran Nabi adalah rahmah, kasih dan sayang. Lalu kemudian ada seorang kaya di negeri Taif. Taif itu dari kota Makkah lebih kurang 100 km. Panjang umur, sehat badan, mudah-mudahan kita boleh ke Makkah dan sampai ke Taif insyaallah. Taif tempat yang sejuk, banyak buah-buahan, banyak sayur, banyak parfum daripada ma'ul ward, air bunga mawar. Harum, cantik dan indah. Dan hari ini orang suka ke Taif. Tapi bila kita baca sejarah, Taif adalah tempat menunjukkan rahmat dan kasih sayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 2. Ustaz Abdul Somad kalau bagi tazkirah selalu sebutkan 1, 2, 3. Supaya apa? Supaya jamaah balik boleh bawa sesuatu yang dia boleh ingat. Berapa yang Ustaz sampaikan malam ni? Saya tengok dulu. Kalau ada 2, 3 orang menguap, 5 sudah selesai. Tapi bila semuanya penuh dengan kasih dan sayang, kita akan teruskan kerana kita bersama, kerana kasih dan sayang, kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, dulu orang Yahudi kalau dia berzina, kalau dia mabuk, kalau dia minum khamar, cara bertaubatnya adalah bunuh. Faqtulu anfusakum, bunuh diri kamu. Fataba alaikum, Allah menerima taubat kamu. Jadi kalau orang Bani Israel ingin bertaubat, dia mesti membunuh dirinya.
Tapi tak boleh dia ambil pisau, dia ambil pedang, dia potong leher dia, tak boleh. Dia ambil pedang, selepas itu dia cari pula orang lain yang ingin bertaubat. Awak ingin bertaubat? Iya, saya pun ingin bertaubat. Awak bawa pedang, saya bawa pedang, kita serentak sama-sama mencincang. Jangan awak mencincang, saya diam. Maka serentak bersama, sama-sama mati. Tapi manakala Islam datang, rahmat, kasih sayang Allah, maka ketika itu tidak dengan cara membunuh, tapi dengan cara apa? Astaghfirullahalazim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Yang paling eloknya adalah mandi taubat. Mandi taubat macam mana? Macam mandi orang yang maaf-maaf selepas haid, uzur, selepas bulan, selepas, ada beberapa mandi. Ada mandi masuk Islam, ada mandi lepas sihat daripada gila, ada mandi lepas uzur, ada mandi wiladah melahirkan anak, ada mandi junub. Maka mandi taubat, basah semua dari ujung rambut hingga ke ujung kaki, niatnya mandi taubat. Mamin muslimin, kalau ada orang yuznibu dzamban, silap, salah, khilaf, minum khamar, berjudi, berzina, na'udzubillah. Kemudian dia bertaubat, didahului dengan mandi. Selepas itu dia berwudu, selepas itu dia sholat sunat taubat 2 rakaat. Usolli sunat taubat raka'ataini lillahi ta'ala. Thumma yastaghfirullah. Selepas itu dia minta ampun kepada Allah. Illa ghafarallahu lah. Allah akan mengampunkan segala dosa-dosanya. Mudah-mudahan kita semua termasuk yang diampunkan Allah dosa-dosa kita. Allah merahasiakan. Tak ada yang tahu siapa dapat taubat nasuha. Tak ada yang tahu siapa dapat haji mabrur. Tak ada yang tahu siapa dapat solat wusta. Tak ada yang tahu siapa dapat Lailatul Qadar. Begitu kata Imam Ibnu Katsir dalam muqaddimah surat Al-Qadar. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Kenapa? Supaya kita tetap takut, khawatir, cemas. Saya Abdul Samad Al-Fakir merasa khawatir. Jangan-jangan sembahyang saya belum diterima Allah. Jangan-jangan taubat saya belum diterima Allah. Jangan-jangan saya belum dapat Lailatul Qadar. Jangan-jangan saya belum mendapatkan haji mabrur. Ada rasa takut, ada rasa cemas, ada rasa khawatir. Tapi di balik itu ada raja, ada harap. Selalu berharap kepada Allah. Kita mendekati Allah seperti seekor burung yang terbang dengan 2 sayap. Sayap yang pertama khauf, takut. Sayap yang kedua raja, harap. Kalau terlampau takut, kita stres, kita depresi. Kalau terlampau berharap, kita terlalu melupakan dosa. Maka yang paling elok adalah seimbang antara takut dengan harap. Maka kita tidak disuruh membunuh diri, kita tidak disuruh ambil pedang, menikam ke jantung, membunuh kepada orang. Kita cukup dengan mandi taubat, sembahyang sunat taubat, sholat sunat taubat, memperbanyak istighfar. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Sependek istighfar. Yang terpanjang, Astaghfirullahaladzim la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Yang sangat panjang. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana abduka wa tasbihu. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu la bi'amika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Datang seorang Yahudi, dia banyak dosa, dia berzina, dia minum khamar, dia membunuh, semua dosa dia lakukan. Lalu dia datang pada pendeta Yahudi. Wahai Tuhan, pendeta Yahudi, saya sudah membunuh banyak orang. 99 orang sudah saya bunuh. Saya minum khamar, saya berjudi, saya berzina. Apakah Tuhan menerima taubat saya? Kata pendeta Yahudi, taubat kamu tidak diterima Tuhan. Kamu mesti membunuh diri kamu. Lalu apa kata dia? Kalau gitu, engkaulah yang 100. Mas, kenapa 100 orang dia bunuh? Dalam Islam, innallaha yaghfiru syirk. Allah tidak menerima dosa syirik. Wa yaghfiru ma dzalika liman yasha. Dosa selain diampuni Allah Subhanahu wa taala. Ilahi anta. Maksud kau yang kumaksud wa ridaka. Maksud ridhamu ya Allah. Ilahi lastu lil firdausi ahla. Dosa kumat, dosa mata, dosa telinga, dosa tangan, dosa kaki, dosa hati, dosa pikiran. Wala aqwa 'ala nari. Tapi aku juga tak sanggup, tak mampu, kuat masuk neraka. Lu ini ada di rimani. Banyak wih, banyak pasir di pantai. Lebih banyak lagi dosaku ya Allah. Fa innaka ghafirun dzunub azimi. Tapi saya yakin akanmu lebih luas daripada dosa. Maka kata Allah Subhanahu wa taala dalam suci, inna rahmati, kasihku sayang cintaku, sabaqat ghadabi, lebih murka. Dalam Islam, siapapun yang pernah silap, siapapun yang pernah salah, siapapun yang pernah berdosa, ketika dia bertobat, ta'imnya dzambi kama la dzamba. Orang yang bertobat macam tak pernah berdosa, diampunkan Allah. Kita hanya berharap. Taubat itu disebut taubat nasuha. Nasuha sama seperti orang yang mengambil lebah di tengah hutan. Datang orang memakai ke atas kayu pang, lalu dia cabut pedangnya, dia potong sarang lebah. Selepas itu lilin lebah jatuh, ditampung dengan kain yang tipis, ditapis. Tersangkut semua sampah di kain yang tipis. Ranting kayu tersangkut, anak lebah tersangkut, lilin lebah tersangkut. Yang keluar, yang tertapis adalah lebah yang original,
yang manis, yang baik, yang nyembuh, yang obat. Begitu lebat nasuha. Kita banyak dosa, maka dikatakan ya ayyuhallazina amanu, orang yang percaya kepada Allah bahwa Allah itu kasih dan sayang. Tubu ila Allah, bertobatlah kepada Allah, taubatan nasuha. Bagaimana Nabi? Wallahi demi Allah, inni astaghfirullah, saya beristighfar, minta ampun kepada Allah, wa bertaubat kepada Allah, mi'ata marrah, 100 kali sehari semalam. Sedangkan Nabi yang tak berdosa, Nabi pernah silap, Nabi tak pernah salah, Nabi yang maksum 100 kali sehari semalam. Bagaimana dengan kita? Kita kadang hanya 3 kali, itu pun jelas, entah apa-apa bunyi dia. Kalau kita pakai juga 100, paling tidak selepas sembahyang 20 kali. Atau daripada itu, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Baca agak pelan sikit. Dan karena ingin 100 tak lagi jelas makharijul hurufnya, macam mana kumur-kumur saja. Maka kita ucapkan astaghfirullahalazim la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Innallaha yaqbalu taubatal 'abdi. Allah menerima taubat ma lam yugharghir. Sebelum maknanya nyawa sampai ke tenggorokan, nyawa sampai ke leher, nyawa sampai ke halqum, barulah orang bertaubat. Sebagaimana Firaun tenggelam di Laut Merah. Ketika air sampai ke leher, Allah dia berkata, amantu, aku beriman. Ketika itu sudah tertutup. Ada setengah. Kata setengah orang, Ustaz Abdul Somad, taubat itu diterima sebelum 40 hari, sebelum 40. Sesungguhnya taubat diterima Allah Subhanahu wa taala tidak perlu menunggu 40 tahun. Yang 70 tahun, yang 80 tahun diterima Allah Subhanahu wa taala. La yasu rahmatillah, jangan putus asa kepada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, bagaimana bentuk kasih sayang Nabi Islam? Nabi sallallahu alaihi wasallam menengok ada orang yang membawa kambing. Kambing dia tarik, selepas dia tarik, dia lepaskan, dia jatuhkan ke lantai. Lalu kemudian dia asah pisau dia asah tajam. Menengok Nabi, kata Nabi, aturidu an tumitaha mau'atin. Apakah kau ingin membuat kambing ini mati berkali-kali? Apa makna Nabi? Tak boleh menjatuhkan kambing ke lantai, tak boleh menyiksa kambing. Rahmat kasih sayang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kambing tak boleh disiksa, orang tua-tua kita dulu mengajarkan jangan asah pisau di depan mata kambing, jangan asah pisau di hadapan mata kambing, asahlah di dapur, asah di belakang. Kalau telinga kambing itu panjang, tutup mata dia, asah. Selepas itu barulah kita potongkan. Kalau menakut-nakuti kambing tak boleh, apalagi menakut-nakuti suami. Kalau menakut-nakuti kambing pun tak boleh, apalagi menakut-nakuti jiran tetangga. Jadi kalau ada orang mengatakan, mari kita berbaik-baik kepada jiran, mari baik pada manusia, biasa. Tapi berbaik kepada kambing. Oh, kalau Ustaz Somad tak nak makan kambing, saya tidak menyiksa kambing. Tapi kalau kambing dah digulai, tak boleh makan, dia mesti dihabiskan. Jadi maknanya, kita tetap potong kambing. Akikah potong kambing. Wali nikah, potong kambing. Malam tahlil, potong kambing. Maulid Nabi, potong kambing. Tak sesuai lah antara ajaran Nabi dan perbuatan. Makanya orang Islam tak boleh menyiksa kambing. Tak boleh itu adalah memotong kambing dengan pisau yang tajam. Maka dalam kasih sayang Islam, idza dzabhtum fa'tilu dzabhah. Kalau sembelih dengan pisau yang tajam. Udhiyah dzabihatahu falyu'id asfahu. Pisau yang tajamkan, pedangnya tajamkan, wal dzabihatahu. Kambing itu, lembu itu dengan mati dalam keadaan tenang. Tak boleh tersiksa. Maka kalau nanti berhaji bagi umrah, pergilah ke tempat pemotongan unta, unta diikat, unta ditambahkan di batang kayu pokoknya, nanti akan ada tukang potong sembelih membawa pisau tajam, titik ke pangkal lehernya sekali, tumpah darahnya, putus urat napas dan urat mak, dia pun akan jatuh mati. Maka tak boleh membunuh dengan sanik dan tembakan di kening sehingga darah tak keluar, tersiksa sakit mati. Tak boleh memotong dengan kuku dia potong ke leher. Boleh guna elektrik, tak boleh celangkan air ke mulut mati tersebut. Ini juga untuk kesehatan. Dalam darah banyak bakteri, kuman penyakit. Bila darahnya dah keluar, tak bercampur dengan daging, bersih. Darah haram dalam Islam. Tak boleh menampung darah. Selepas darah ditampung, membeku, dipotong-potong, dimasak, sama dengan rasa hati kita orang. Nah, Ustaz Somad tak pernah makan, tak pernah cuba. Orang saja bercerita, katanya darah ni pun sedap macam hati juga. Maka dalam Islam diharamkan. Kenapa? Karena kita hanya boleh memakan yang baik-baik saja. Kulu, makanlah min thayyibat, yang baik, yang racun, yang kuman, yang bakteri, yang ada penyakit, kita disuruh memakan yang baik-baik saja. Agama kita mengajarkan makan baik, cakap baik, pandang baik, pikir baik, amal baik, buat baik, pandang baik. Istiqamah dalam kebaikan, itulah yang paling diharapkan oleh seorang muslim. Yang keempat, Nabi SAW musafir bersama sahabat. Ketika beliau musafir, dia tengok ada sahabat nyalakan api. Selepas dia nyalakan api, dia bakarkan ujung api ke sarang semut. Dia senang betul menengok semut lari tunggang langgang lintang pukang. Menengok semut berlarian, dia tersenyum. Datang Nabi SAW. Apa kata Nabi? La yu'adzibu bin nar illa rabbun nar. Tak boleh menyiksa dengan api kecuali pemilik api.
Pemilik api maksudnya Allah Subhanahu wa taala. Hanya Allah yang boleh menyiksa dengan api neraka. Itu pun orang yang berdosa. Kalau dia bertaubat, dibersihkan Allah Subhanahu wa taala. La yu'adzibu binnar. Tidak boleh menyiksa dengan api illa rabbun nar, kecuali pemilik api. Itu mengapa kita tidak boleh menyalakan api membunuh semut. Kenapa kita memanggang ayam? Kenapa kita boleh memanggang ikan selepas ikannya mati? Ini beberapa video banyak saya tengok di Instagram, di shoot video di TikTok, orang makan daging ayam, makan daging ikan, ikannya masih hidup, kepala ikan masih hidup, sanggup. Dalam Islam tauhid, Islam mengajarkan kasih sayang, bunuh dulu ikan. Idza qataltum fa ahsinul qitlah. Kalau membunuh sekali pukul mati, membunuh ayam sekali sembelih mati. Membunuh ikan, ikan tak disembelih, tapi sekali pukul mati. Bahkan membunuh ular sekalipun. Salat, Allahu Akbar. Masa sembahyang, nampak dua yang hitam. Uqtulul aswada ini, bunuhlah dua yang hitam. Fis salah, walaupun engkau sedang salat. Makna dua yang hitam, yang pertama as-su'ban, ular. Yang kedua al-aqrab, kala. Kala nampak, bunuh sekali pukul mati. Jangan karena pernah disakala lalu hari Isnin cabut tangan satu, hari Selasa cabut yang sebelah kiri, hari Rabu ekornya satu, lepas itu kaki satu. Tak boleh, walaupun dia pernah kita, menggigit kita. Dalam Islam rahmat kasih sayang sampai ke kambing, sampai kepada unta, sampai kepada kala. Itulah kenapa